Słyszałem, że nie wiesz, jak przetrwać w dżungli. To zabawne. Bo ja też. Żartowałem, przecież ja umiem przetrwać wszędzie. Pierwsza zasada, wdrap się na drzewo. A teraz posłuchaj dźwięków natury. Nie to! To był tylko mój zakładnik w piwnicy. Chodziło mi o to. Piękne. Teraz musimy się wydostać z dżungli. O, papuszka! Nie! Nie mogę pozwolić, by papuga ci zawróciła w głowie. Po pierwsze, zetnij drewno. Stwórz łódkę. Za mało! Oszalałeś? Zetnij więcej. Brawo! A teraz płyń po Amazonce. Zaśpiewaj jakąś pieśń morską. Płyniemy w śmierć. Bywaj tak. Schowaj się pod drzewem i poczekaj, aż przestanie padać. To było szybkie. Za daleko chyba nie popłynęliśmy. No chyba ty. Idź dalej. Lew! Nie! Musimy coś zjeść! Spróbuj tego! Co to jest? Koko... Nielegalne! O, pożar! Nas to nie ob... Rady jestem! Nic nie szkodzi! Lew! Poszukaj bambusa! O, mamy! Zbierz go! Przyjemne. Teraz poszukaj pandy. Chyba jakąś znalazłem. Nie wiem dlaczego na drzewie. Cześć! Ale co ty robisz? Jak ty wyglądasz? Przyniosłem ci bambusa. Ty, ale... Ło! Kobieta mnie bije? Ostatni raz ci daję. Idziemy dalej. Melon! Melon. Zjedz go. Jem. Niedobre. Dobre. Niedobre. Znowu zaczyna padać. Schowaj się pod drzewem. Co można zrobić w trakcie ulewy? Na przykład ponownie zaśpiewać. In the jungle. Po polsku. W środku dżungli. Nie! Krowy w dżungli? Jestem pod drzewem. A co najlepiej się robi pod drzewem? Oczywiście, że zostawia łapkę w górę. I subskrypcję. Dołącz do mojej armii dziwaków. Pojmajesz mnie? Trzeba ci ręcznie wytłumaczyć. Idziemy dalej. Dżungla się przerzedza. Jesteśmy uratowani. Schodzimy. No ale tak czy inaczej, poradnik uważam za zakończony.